Ruoro nandi ngararenta chinkanga nandi ngaruoro ngaija ngarenta chimbata nabondo chengendrete buyo murario minto ekero na chega yangwante inga no bwate bakachingo kona ndigo bwate chinyoni chonsi nandi buno kwerere kurali muchakano nigo gwachetase okara chinyoni echi gatwara omunso ekero gwachagete gutukali tangani anda ikora tebyangunga na kikwe aliganeti guchikonyora chinyoni echiga asensemo yokorosi no nyene gesumu no nasi guchikobera nandi na kiku irenga kwaleta sumu chakano omuraria kerena chagete oboremi obwane nabona aroche chinyoni echi asinachiete bagantebie bakongoneria chibese ne chibese chiomuraria ne chibese nyinge nabona agorete chimbata musinge chimbata musinge chirende chioto ntara kubwatira yemo yaboro igo nagorete 13,000 ibere pea